Madam, misie, bonswar e mersi ou pe swiv nou zournal an kreol. Nou demar avek bann tit. Lazans de notasion Moody's inn pibliye so rapor pou Moris azordi. Linn mintenir not Baa3, me linn bes perspektiv pei a negatif. E Premie Minis Dr Navin Ramgoolam dir ki li inportan pou met an plas enn program konsolidasion fiskal ek bann reform ekonomik. A lokazion komemorasion abolision lesklavaz demin, nou interes nou dan sa zournal la a kominote Rastafari. Zot pou prezan demin o Morne pou rann omaz a bann anset. Dan bann nouvel deor, Prezidan amerikin Donald Trump pou inpoz apartir demin samdi bann tarif dwanie 25 poursan a Kanada ek Meksik. Lazans de notasion Moody's inn pibliye so rapor lor Moris azordi gramatin. Zot inn mintenir not Baa3. Lapresiasion perspektiv inn sorti stab pou vinn negativ. Lazans amerikenn inn baz li lor rapor lor leta de lekonomi Moris ki ti tire par gouvernman an desam 2024. Moody's estime ki malgre bann indikater ekonomik, Moris pe touzour benefisie de bann atou pou ki li kapav fer fas sa challenge la. Kavin Tapesar, Madvi Jagannath. An zin 2022, Moody's inn atribie lanot souvrenn Baa3 a Moris. Sa not la finn minteni dan so dernie rapor. Not Baa3, li kalifie lekonomi Moris de spekulatif e ki soumi a enn risk de kredi inportan. Moody's inn bes apresiasion de laperspektiv ki finn pas de stab an zin 2022 a negatif an zanvie 2025. Det piblik Moris pou atenn 77 poursan prodwi interyer brit disi zin 2025, enn nivo netman siperyer a mwayenn bann pei ki benefisie de notasion Baa3, ki e de 58 poursan. Mintien investment grade permet a Moris redres labar, dapre CEO Mauritius Finance ki regroup bann operater angaze dan servis finansie a Moris. Mintenir nou investment grade status, li tre inportan pou Moris, etan done lefe ki Moris zwe enn rol kom enn sant finansie inkontournab pou Lafrik ek pou bann lezot marse emerzan. Toutfwa, nou ena enn negative outlook ki finn atase a sa notasion de investment grade la. Alor, biensir, li demann enn volontarism o nivo de gouvernman ek tou bann akter ekonomik pou ki nou relev sa defi la. Ek sertennman, le plan de relans, le plan de redresman ek lakonsolidasion fiskal ki le gouvernman finn anonse pou ed a relev sa defi la. Moris, li pe konserv so bann atou tel ki enn lekonomi diversifie, enn sekter finansie solid e enn nivo rezerv de sanz ki eleve. Sa rapor la pe intervenir apre piblikasion le 10 desam 2024, lodit lekonomi ki ti komandite par gouvernman. Sa dokiman la soulign defisit bidzeter revize a 5,7 poursan PIB, defisit komersial an os e labes o nivo bann exportasion e bann investisman. Mauritius Bankers Association inn tir enn kominike azordi, li dir ki li akeyir favorableman mintien not Baa3 pou Moris ek stati d'investment grade. MBA dir ki rapor Moody's inn not bann defisit inportan lor plan fiskal ek li inportan pou met an ev bann reform. MBA inn osi presize ki sekter banker stab avek bann perspektiv krwasans. Li kont mintenir dialog avek bann lotorite ek amenn so soutien pou bann reform. Nou bien kontan ek soulaze avek desizion Moody's pou mintenir not Baa3 pou Moris, ki pe permet nou pei pou konserv so investment grade. Se seki Premie Minis inn dir dan enn kominike ki inn tire azordi. Konsernan avertisman ki inn lanse par lazans de notasion, Dr Navin Ramgoolam dir ki li inportan pou met an plas enn program de konsolidasion fiskal ek bann reform ekonomik pou redres lekonomi. Nou ekout Premie Minis. Moris inn resi pa downgraded par zefor ki nou'nn fer, nou lekip, zefor ki nou'nn fer. Me selman, inn dir ladan, lor baz bann sif selman ki ti ena, ki ti fose, Moris ti deza teknikman ti bizin downgraded. Me pa'nn fer li parski Nou montre transparans dan bann sif, nou pa'nn kasiet nanye. Nou montre ki nou pe refer bann institision, pa met chatwa partou. E zot ena konfians dan lekip ekonomik. Me, e zot dir enn zafer, zot dir, zot parl de zestion iresponsab ki ti ena avan, me zot dir osi, ena enn warning, nou pou lor sirveyans ant 12 ek 18 mwa. Sirveyans. Zot le gete si pa vremem nou pe redwir det piblik. Avek bann, pa zis det piblik, bann paraetatik tou, mo pe dir la, hein. E zot donn nou enn warning, si nou pa redwir ladet, nou pa redres defisit, et cetera, be nou ena pou fer fas a enn downgrade, si nou pa fer. E ti pou fini downgrade la, hein, avek rezim MSM, ti pou fini downgrade la. Me la, erezman, ena enn nouvo lekip ki inn kapav anpes sa downgrade la, inn gard nou lor sa, seki nou apel investment grade, enn investisman. Me nou bizin pran sa investisman o serye. Fode dimoun konpran, nou reysi ariv kot nou arive, me nou bizin fer bann zefor, nou bizin konsolidasion fiskal, nou bizin fer bann zefor pou redwir det, nou bizin fer bann reform ekonomik sibstansiel. E tou bann Morisien pou benefisie. Dimoun petet pa realize ki vedir enn downgrade. Par exanp, si nou gagn downgrade, nou vinn enn junk state. Nou vinn nivo junk. Nivo junk vedir ki se enn pei ki probableman pa pou respekte so repeyman so bann det. E kan investiser tann sa, li tir so kas, toutswit li ale li. Li pa pou met so kas dan enn pei kan li pa sir li pou gagn so kas. Li pa sir li pou kapav tir so kas. Donk li fer sa. Ou rod enn let de kredi. Bann konpagni prive rod let de kredi. Pa zis gouvernman let de kredi. Pa pou gagne. Difisil pou gagn let de kredi kan enn pei inn ariv junk state. E bann investiser, kan zot tir zot fon, sirtou depi offshore, ou realize ki pou arive. Sa seksion la kolaps. Se sa ki inportan. Akoz sa ki mo dir, ki nou bizin pran o serye sa investisman la. Enn de bann rezon mo'nn gard finans. Parski ena bann desizion difisil pou pran, bizin kapav pran. Nou bizin redres lekonomi apre sa masak ki rezim MSM inn fer ar nou la. E enn avertisman siklonn klas D an viger lor Rodrig. Siziem biltin siklonn pou Rodrig ti emet a 16h10 azordi vandredi 31 zanvie 2025 a 16h. Depresion tropikal ti santre a anviron 400 kilomet o nor-est de Rodrig. Li pe deplas dan enn direksion zeneral de lwes, anviron 20 kilomet er. Lor sa trazektwar la, sistem tropikal pe kontigne apros li de Rodrig ek reprezant enn menas potansiel pou lil. 19 minit pou fer enn pwin lor saler ek itilizasion kouran apre zournal televize. Nou invite azordi, se Ludovic Agathe depi Energy Efficiency Management Office depi Minister Lenerzi ki lans enn kanpagn de sansibilizasion lor konsomasion efisiant lelektrisite. Nou gagn pik rekor, enn maximum demann de 545.7 megawatt le 22 janvie a 9h le soir. Hilton, li, seki li'nn fer, li finn met bann energy meters inpe partou. Eski apepre zot kantifie konbien zot kapav save? Dan le 1.2, 1.3 milion par mwa. Lenerzi ki pli prop, se lenerzi ki pa finn prodwir, ki pa finn konsome. Samem pli prop sa. Savedir kan ou pa bizin kouran, ou tegn li, kan ou pa bizin ou televizion, ou tegn li, samem pli efisian ki kapav ena. E nou aprann ki ena enn notice de report on departure ki inn emet kont ansien Attorney General Maneesh Gobin par Financial Crimes Commission. Passport and Immigration Office pou bizin inform FCC oka Maneesh Gobin pou parti. Selon nou bann informasion, FCC kont konvok li dan bann zour ki pe vini, dan lafer Eco Deer Park ek Stag Party. Kou danvwa bann aktivite markan le 190e aniverser de labolision de lesklavaz finn done azordi Apremidi, se dan Pamplemousses, kot Basin des Esclaves, ki'nn finn ena premie depo de zerb, enn landrwa otman sinbolik, kar sa plas la, bann esklav ti pe pran zot bin avan ki, bin, vann zot. Seremoni de depo de zerb finn fer an prezans minis Ar ek Kiltir, Mahen Gondeea, de la Junior Minister Véronique Leu-Govind ek bann lezot manm gouvernman. Epi, mouvman Affirmative Action inn soumet enn position paper a Premie Minis lor kestion de reparasion a bann desandan desklav. Sa rekomandasion de la Komision Zistis ek Verite pou bizin met an ev rapidman, selon José Moir, pou reponn de manier adekwat bann erer dan lepase. Affirmative Action kategoriz kestion reparasion a bann desandan desklav an sink konpozan: restitision, konpansasion finansier, reabilitasion, pardon ek non-repetision bann inzistis ki finn komet. Reparasion, selon José Moir, bizin inplik Moris ek le trwa pei kolonizater. Reparasion, li konsern sirtou Leta morisien, an premie lie, me sirtou le trwa zeta etranze la, Langleter, Lafrans e Laoland. Affirmative Action swet ainsi institision enn komision indepandant de reparasion. Inn ariv gran tan la pou institie enn komision permanan, indepandant de reparasion. Parski premierman, ena 10 an retar bizin ratrape, e dezieman, bizin met le kad legal morisien an konformite avek seki pe arive sur le plan international, sur le plan legal international. Donk, ena enn gro travay a fer. Lor 300 rekomandasion Komision Zistis ek Verite an 2011, selman de trwa finn met an ev. Depi ki finn ena sa rapor la, finn ena bann devlopman plito komemoratif. Lavanse pli signifikatif ki finn ena, se mize de lesklavaz interkontinantal e osi lakestion de kreol morisien. Bann reparasion a desandan desklav le kontinan afrikin pou diskite o pli o nivo pandan some 2025 Union Africaine dan Letiopi an fevriye. E a lokazion komemorasion de labolision de lesklavaz demin, nou interes nou a la kominote Rastafari, ki pou prezan o Morne demin, zot pou rann omaz a bann anset a Trou Chenille. Se isi dan Chamarel, dan enn lie mistik ek armonie ki apel Triang, ki le mouvman Rastafari zot zwenn. Chamarel, li enn vilaz de maron. Enn vilaz de maron, se enn vilaz de la rezistans. Se pou sa ki nou swazir le Triang. Apre ritiel bienveni, bann rasta, zot ena enn manier partikilie salie, enn kod, enn respe. Se dan sa kaz an tol la ki zot priye, gagn enn tan ant zot. Nou ena nou Nyabinghi Tabernak isi, se sa lie la kot tou frer rasta, ser rasta vinn zwenn nou lakominote, nou fer nou lapriyer, nou fer Nyabinghi, e anmemtan, nou pas enn bann mesaz de konsians pou tou frer, pou tou ser. Bann rasta, zot ena enn gran lafwa pou lafami. Lor lotel, limaz Haile Selassie Premie, le dernie anperer d'Etiopi, o ker de sa mouvman la, enn ansam de krwayans ki gid zot ver enn lavi spiritiel. An 1930, kan Haile Selassie finn kourone, la nou kone ki se sa dimoun la ki nou ti pe atann. Haile Selassie, se enn dimoun parey kouma nou, me se enn dimoun ki Marcus Garvey, depi bien lontan, finn profetize ki get ver Lafrik kot enn lerwa nwar pou kourone. Sa bann krwayans la, zot anrasine dan Labib e anrisi par zot prop interpretasion e revelasion, e konstitie enn pilie dan zot idantite. Lamazorite bann rasta dan lemond antie, nou bann desandan, bann Afrikin, Malgas, bann esklav. Sa zour la, lemond, nou selebre viktwar ki nou fer lor bann lalit ki nou'nn amene. Nou selebre lalit ki sa bann liter, kouma Rattitatane, Latulipe, Kotobolo, kouma Diamant, kouma Madam François. Sa lane la, sa lie la, li pou akeyir bann aktivite pou fer konn le mouvman. Dan Triang, lamizik pou kontign rezone. Ant 2014 ek 2020, plis ki 1900 ka kanser kolon inn anrezistre dan Moris. Aster bann deteksion pou kanser pou vinn pli fasil avek itilizasion lintelizans artifisiel. Enn doktoran depi Liniversite de Moris pe devlop aktielman enn lozisiel an kolaborasion avek Minister Lasante ek bann lezot institision internasional. Sa lozisiel la pou kapav detekte bann polip pou transform fason ki bann dokter diagnostik sa maladi la. Adrien Valère. A Moris, bann spesialis an koloskopi ek an andoskopi resevwar toulezour plizier pasian. Sertin ena bann polip, swa bann timer benign, souvan lie a bann risk akri kanser. A Liniversite Moris, enn proze viz a detekte sa bann polip la gras a lintelizans artifisiel. Nou pe fer bann aplikasion, nou fer enn masinn fer mem travay ki enn imin pou fer. Lopital ena enn gro burden lor nou medical system. Poukwa nou pa servi teknolozi, poukwa nou pa servi, kouma nou dir, intelizans artifisiel? Depi dan sa video la, nou kaptir bann imaz. Avek sa lozisiel la, kan enn dokter telesarz enn zimaz, li kapav imediatman kone si so pasian ena polip. Zimaz la vinn kouler rouz ek li indik enn nivo sertitid elve. Dokter la, li donn sa model la, sa zimaz la, e li return li as enn polip e li montre li, ok, polip la, se par isi la. Sa louti la pou amelior rapidite ek presizion bann diagnostik mediko. Nou pe sir ki, ok, nou model, li pe kapav detekte, ben, par exanp, enn polip. Donk, sa se bann first step, e bann next step, se definitivman, se nou pou fer li vinn enn real time system. Donk, kot nou pou kapav, dizon, inplimant li dan lopital, kan enn dokter pe fer so kolonoskopi ou andoskopi. Donk, li asiste li diran sa diagnostik la. Enn avanse mazer pou medsinn a Moris, sa proze la ouver lavwa a bann nouvo aplikasion intelizans artifisiel dan deteksion prekos bann maladi. Dan bann nouvel deor, prezidan Lamerik Donald Trump inn konfirme ki li pou met an exekision apartir samdi bann tarif dwanie 25 poursan lor bann prodwi kanadien ek mexikin. Linn osi anonse ki valer dolar kanadien ek peso mexikin inn tonbe lor marse avan ki li remonte. Kanada pe atann sa mezir la rant an viger pou li anons bann mezir li osi. Epi se pir katastrof aerien dan Lamerik depi novam 2001, kolizion ant enn avion de lign ek enn elikopter dan Washington dan lanwit 29 o 30 zanvie. Sa pa'nn finn les okenn sirvivan. Bann lotorite inn fini gagn 40 lekor ek yer swar, bann anketer inn retrouv de bwat nwar. Se pir katastrof aerien dan Lamerik depi novam 2001. Aksidan ant enn elikopter militer ek enn avion dan Washington dan lanwit merkredi a zedi pa finn fer okenn sirvivan. Avion la, ki ti pe ariv depi Wichita, ti bizin poz dan laeropor Ronald Reagan. Dapre bann media amerikin, finn fini retrouv 40 lekor. Trwa militer ti abor elikopter la ek 67 dimoun ti dan avion la. Parmi bann pasaze, ena plizier patiner o nivo, parmi enn koup patiner ris. Bann anketer finn dir ki pou linstan zot pena ase eleman pou etablir koz sa aksidan la. Toutfwa, prezidan amerikin Donald Trump finn dir ki laksidan la ti kapav evite. Li finn met an avan so swa pou met fin a bann politik diversite ek finn evok enn erer imenn. Anrezistrer vol dan kokpit ek anrezistrer bann done de vol finn fini rekipere par bann anketer. Sa bann bwat nwar la ti anba delo, me kapav analize. Nou fer enn pwin lor nouvel letan. Sela selon stasion meteo Vacoas, bann niaz depi les pou inflians nou letan lokal demin. Previzion pou prosenn 24 er, pou ena bon letan diran lanwit. Demin gramatin, pou ena bann peryod niaze avek bann lapli pasaze avek bann loraz izole. Pou osi ena brouyar dan sertin landrwa. Tanperatir pou varye ant 20 ek 22 degre lor plato santral e ant 24 ek 26 degre dan bann rezion kotier. Dan lapremidi, letan pou niaze avek bann lapli pasaze. Tanperatir maksimal pou varye ant 25 ek 28 degre lor plato santral e ant 29 ek 32 degre lor litoral. Divan pou soufle lor 15 a 25 kilomet er avek bann pwint de lord de 50 kilomet er ki pou ranforse apartir demin. Lamer pou azite odela bann resif avek bann vag lor 2 met ki pou kapav vinn lor 2 met 50 apartir demin. Informasion siplemanter, a 16 er, depresion tropikal ti santre a anviron 400 kilomet o nor-est de Rodrig. Li pe deplas dan enn direksion zeneral de lwes a anviron 20 kilomet er. Mare ot demin 3 er 1 ek 14 er 46, mare bas 20 er 50 ek demin 9 er 3, soley pou leve demin a 5 er 45. Nou finn ariv lafin sa zournal la, mersi ou'nn finn swiv li. Bonn sware lor bann chaîne MBC.